yndislegir markþjálfar frá Kanada sem hafa gefið Guði líf sitt og starfa fyrir Drottinn. Það ótrúlega spennandi og þeir ætla að tala til okkur í dag og eru með eitthvað drama. Ekki svona leiðindadrama samt. Þannig að hérna gefið þeim orðið. Er Hannes hérna? Hannes, getur þú túlkað? Er hann hérna? Eða kannski var burttrifningin og við vorum skilin eftir. Er hann að þinni? Nenna aðtöku hvort þú finnir hann? Gjör svo vel. Thank you. Þetta svaka drama hjá þeim, sjáu þetta? Já, þeir voru bara að finna upp á þessu drama og búið svo lítið að gera hjá þeim. Hérna, ok, það er byrjað.
Góðan daginn. All right. Good afternoon. Ég tala smala barveis íslenskur. Ég tala bara smá íslensku. Oh. I used to say that better. Ég sagði þetta betur áður. Okay, well, greetings from Canada. Segjum hæ frá Kanada. But more than that, greetings from our family in Jesus in Canada. En meira en það þá byrð fjölskylda okkar í Jesú að heilsa frá Kanada. I thank God for that little drama. Ég þakka Guði fyrir þetta litla drama. Just in the last few days, it came to my heart. Á síðustu dögum þá kom þetta inn í hjarta mitt. And I think there's somebody here who needed to see that. Ég held að það sé einhver hérna sem þurfti að sjá þetta. I used to be in charge of a drama team in Canada for two or 3 years. Ég sá svona drama teimi í Kanada í 2-3 ár. Yeah, and how many people think that drama Hversu margir halda að svona leikrit has a way of touching our heart? að geti snert hjart okkar. And maybe the people of Iceland maybe need a drama team. I don't know. Já, kannski þurfum við að fá svona drama teimi hérna í kirkjuna, leiklista teimi. So we'll leave that with God. Svo skiljum það eftir á Guði. We're finished here. We are finished here, yes. So I'm going to give you a short version of what happened to me in my story. Ég ætla að segja ykkur stutta útgáfi hvað gerðist fyrir mig í þessari sögu. Nobody talked to me about God for 17 years. Enginn talaði við mig Guð í 17 ár. So when somebody did talk to me about God, Einhver talaði við mig Guð. It was very hard for me. Það var mjög erfitt fyrir mig. But it did something powerful to my heart. En það gerði svolítið kraftmikið við hjarta mitt. Today I want to talk about 3 ways of honoring God. Mér langar að tala 3 vegu til að heiðra Guð í dag. Heiður, honor. Yes. The first is God himself. I honor God. Fyrsta ég heiðra Guð sjálfan. And in my case, og í mínu tilfelli, I had to honor that maybe God was there. Maybe he was alive. Þá þurfti ég að heiðra það að kannski var Guð lifandi. Because I treated God like he was dead. Því ég kom fram við Guð sem hann var dáinn. And so when I started learning about God, Því ég fór að læra Guð, it took me a while, but after 1 year, það tók mig tíma en eftir 1 ár, I said yes to God. Þá sagði ég já við Guð. Samuel's son think that's very good. Já, Stefán mjög ánægður með þetta. I did too. It says the angels in heaven rejoice, go crazy, have a party when one person comes to God. Það segir að englarnir á himnum að þeir halda partí þegar einn snýr sér til trúar á Guð. And I believed a lot of lies about myself that I wasn't worth loving. Ég trúði mörgum lífum með sjálfum að ég var ekki verður að vera elskaður. Over here, when I opened the door, this was a mirror. Þegar ég opnaði hurðina hérna, það var spegill. And when I looked in a mirror, when I was a young man, þá var ég að horfa í spegillinn þegar ég var ungur maður, spegillinn. I believed many lies. Þá trúði ég mörgum lífum. So one thing I did is I put God first. Eitt sem ég gerði, ég setti Guð í fyrsta sæti. No matter what. Sama hvað. Heiður. Heiður. Yes. The second thing I did is I made people
second in my life. Næsta sem ég gerði var að setja fólk í annarsæti í lífið mínu. Okay, so number one, I made a promise to God. I made a forever promise. God, if you are alive, Ég gerði eilíft loforð við Guð. Ég sagði Guð, ef þú ert á lífi, you have me. þá hefur þú mig. The big poster there says priceless. Stóri segir óverðmætt, ómetanlegt, takk. Yeah, like God was saying to Að me, eilífu. God was saying to me, you have so much value, Tim. Og Guð sagði mér, þú hefur svo mikið virði, Tim. You have a forever value. Þú hefur eilíft gildi. And so I gave him a forever promise. Svo ég gaf honum eilíft loforð. I said, God, I'm putting you number one. Guð, ég seti nummer 1. I also made a promise to people. Og ég gerði líka loforð við fólk. The Bible talks about and Jesus talks about loving each other. Biblían talar og Jesú talaði að elska hvert annað. And so I stopped living for myself. Svo ég hætti að lifa fyrir mig sjálfan. I was no longer number one. Ég var ekki lengur nummer 1. But I started getting together with friends. Heldur fór ég að vera með vinum. Christian friends. Kristnum vinum. I went to small groups. Ég fór í heimahópa. And I got together with people all the time. Ég var með fólki alltaf. Number 3, I prayed for a wife. Og svo í þriðja þá bað ég konu. It's not good that Tim is alone. Það ekki gott að Tim verði einn. God was completely, he was my love of my life. Guð var ást lífs míns. And the people around me were so good for me. They were grace in my life. Og fólki í kringum mig var náðin í líf mitt. I was actually in Poland teaching English. Ég var í Pólandi að kenna ensku. And I had a job in China to teach English. Já, ég var kallað til Kína til að kenna ensku. And just before I was going to go, I got a phone call. En áður ég var að fara þá fekk ég símtal. That phone call was from my mom. Það var frá móður minni. And she said that she had cancer for the second time. Og hún var að segja mér hún hafði fengið krabbamenn í annað skipti. I knew right away I had to go home and be with her and help her. Ég vissi að ég þyrfti að fara heim og vera með henni og hjálpa henni. Through helping her, I met Sandra. Í gegnum að hjálpa henni þá kynntist ég Söndru. And Sandra became my wife. Og hún var kona mín. And I made a forever promise to her. Og ég gerði eilíft loforð við hana. I said to God and I said to myself. Ég sagði við Guð og ég sagði við mig sjálfan. And I said to Sandra. Og ég sagði við Söndru. I'm gonna be serving you. I'm gonna be living for God and for you. Ég ætla að lifa fyrir Guð og ég ætla að lifa fyrir þig. 3 promises. Það eru 3 loforð. To God. Fyrir Guð. To His people. Til fólksins hans. And to special people in our life like a husband or wife. Og til sérstaks fólks í lífi okkar eins og eiginmenn eða eiginkonur. This is heiður. Þetta heiður. Okay, Mr. Richard. Herra Richard. Takk fyrir. Takk fyrir. Well, I just want to say thank you for having us here. I mean, this fella had the vision of bringing us, and then you guys have just blessed us. And we're talking about honor today. Takk kærlega fyrir að fá okkur. Takk kærlega fyrir heimsóknin. Þetta er bara æðislegt. And you have shown us honor. Þið eru að tala heiður í dag og þið hafa sýnt okkur heiður. Thank you. Takk fyrir. You know, let's talk about what it means to be the people of God. Tölum við það hvað það þýðir að vera fólk Guðs. What are we supposed to do? Hvað eigum við að gera? What's our purpose? Hver tilgangurinn? I want to make it simple this morning. Ég vil gera þetta einfalt núna í dag. I want to tell you first that we need to bless God. Við þurfum að blessa Guð. Now, what does that mean? Maybe we hear that. What does it mean? Þegar við heyrum það, hvað þýðir það? The Bible tells us, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Biblían segir, lofa þú drottin sála mín og allt sem í mér lofa hans heilaga nafn. But what does it mean? You know, there's a Hvað song. þýðir þetta? I want to read you the words to a song. Ég ætla að segja ykkur, lesa úr lagi. And it's written by someone who wants to worship and teach us how to bless the Lord. Það skrifað manni sem vill kenna okkur að blessa drottin.
It begins, you're rich in love, Þú ert ríkur af elsku. and you're slow to anger. Þú ert seitt til reiði. Your name is great, Nafn þitt mikilfenglegt. and your heart is kind. Og hjarta þitt innilegt. For all your goodness, Til all þín góð mennska. I will keep on singing. Að þá held ég áfram að syngja. 10,000 reasons 10.000 ástæður. for my heart to find. Fyrir hjarta mitt til að finna. Bless the Lord, Blessa þú drottinn O my soul. og sála mín. Worship his holy name. Tilbiðum hans heilaga nafn. Sing like never before. Syngjum eins og aldrei áður. O my Ó soul, sál mín. I'll worship your holy name. Ég tilbið þitt heilaga nafn. Bless the Lord. Ég blessa drottinn. 10,000 reasons. 10.000 ástæður. When we begin to notice God's love Þegar við förum að taka eftir elsku Guðs working in our heart, sem að vinnur í hjart okkar. because we open up and God heals our pain. Því við opnum og Guð læknar sársök okkar. We come before him and we let him speak to us. Við komum fram fyrir hann, við leifum honum að tala inn í líf okkar. We let him work in us. Við leifum honum að vinna í okkur. We open up to the people of God Við opnum fyrir fólki Guðs and he works through them. og hann vinnur í gegnum þau. They come into our lives and they give us what we need. Þau komin í líf okkar og þau gefa okkur það sem við þurfum. During one of the hardest times of my life, Af einum erfiðustu tímum lífs míns. a couple of people that I didn't even hardly know. Það var fólk sem ég þekkti varla neitt. I just noticed them in church that day. Ég tók eftir þeim í kirkjunni þennan dag. They didn't really know that I was in the hardest time of my life. Þau vissi ekki að ég var á erfiðasta tíma lífs míns. Still loving God, but it's so hard. Ég elskaði samt Guð en lífið var erfitt. I saw the wife. I looked at her eyes. Ég horfði á eiginkonuna og ég horfði í augunar She just motioned for me to give her a hug. og hún vildi gefa mig faðmlag. I hugged her and then I broke down. Ég faðmaði hana og ég brotnaði niður. I just wept like a silly baby. Ég grét eins og barn. They became friends right then, right there. Þau eru vinir þarna. I was all alone and they had me in their house almost every night. Ég var einn og þau höfðu mig í húsi sínu á hverri nóttu. Feeding me, Gáðu mér að borða. talking to me, Talaðu við mig. helping me, Hjálpuðu mér. because I needed them. Því ég þurfti á þeim að halda. They did it like nobody else could do it. Þau gerðu þetta eins og enginn annar gætt gert þetta. He's a close friend to this day. Hann náinn vinur minn í dag. I bless the Lord. Ég blessa drottinn. See, I received from his people. Ég tók við frá fólkinu. This song says 10,000 reasons. Lagið segir 10.000 ástæður. I think in this life we can see 10,000 reasons or more. Ég segi í þessu lífi getum við séð 10.000 ástæður eða meira. And in eternity, it doesn't stop. The Og í- reasons keep coming. Og í eilíðinni þá halda ástæðurnar til að lofa drottinn can't put- áfram að ávaxtast. Can't put a number on it. Við getum ekki sett tölu á þetta. And we bless the Lord Og við blessum because drottinn. he is good. Af því hann góður. He is good in every way that you need good. Hann góður á hvern veg sem þú He is þarft hann. good in ways that I don't understand. Hann góður á vegu sem ég skil ekki. He is good. Hann góður. You know, so I said, let's talk about honor. So we're going to honor God when we bless the Lord. You want to know something? You know what? Að heiðra Guð þegar við blessum drottinn. This is new for me. Right. Þetta nýtt fyrir mig. And so God sees us being blessed by him. Guð sér okkur sem blessuð af honum. Our life is becoming richer Líf okkar auðugra and stronger og sterkara and brighter. og bjartara. And he is smiling Og hann brosir. because he meant us to be filled with him. Því að hann vildi að myndu fyllast af honum. And we bless the Lord Og við blessum and drottinn. he is blessed. Og hann blessaður. That's how it works. Og þannig vinnur þetta. This is our purpose. Þetta tilgangur okkar. God is trying to get us to that place every day, Guð að setja okkur á þennan stað á hverjum degi. all the time. Alltaf. Sometimes we got to just stop and hear the goodness of the Lord. Stundum þurfum við bara að stoppa og heyra góðmennsku Guðs. We got to look at where God is working in people's hearts. Við þurfum að horfa á hvernig Guð að vinna í hjörtum fólks. We got to open up. Við þurfum að opna. You know, we honor God when we let him bless us and we bless him. Við leiðum honum að blessa okkur og við blessum hann.
So that's our purpose in a church. Og það tilgangur okkar í kirkjunni. That's our purpose as a believer. Það tilgangur okkar sem trúið. Bless the Lord. Blessa drottin. Another purpose. Annar tilgangur. Build relationships. Byggja sambönd. Build relationships. Byggja sambönd. Samskipti. Since we've been here, Baldur has helped us build relationships with, I don't know, 15 people or something. Sem við komum þá hefur Baldur hjálpað okkur að byggja sambönd við allavega 15 manns. We came to honor you, Við komum til að heiðra ykkur. and then you honored us because you're letting us honor you. En svo heiðruðu þið okkur að þið þurfa að leyfa okkur að heiðra ykkur. We sat down with individuals and couples. Við settumst niður með einstaklingum og hjónum. We heard from them. Við heyrðum frá þeim. We spoke to them. Við töluðum við þau. I mean, we saw how wonderful God made them. Við sáum hversu magnað Guð hefði gert verkið, hversu mögnuð þau voru gerða Guði. And when there was a problem, we tried to help. Og þegar vandamál og reyndum við að hjálpa. We feel like we got many new friends. Okkur líður eins og eignast fullt af nýjum vinum. We're blessed. Við erum blessuð. We're building blessaðir. relationships. Við erum að byggja samskipt og sambönd. This is honor. Þetta heiður. Back and forth. Fram og tilbaka. You're valuable. Þú ert verðmætur. I'm valuable. Ég verðmætur. We express that to each other. Við tjáum það til hvers annars. We've got a relationship. We got many. Við eigum sambönd og við eigum mörg sambönd. We keep caring. Við höldum áfram að hafa væntumþykju. We keep helping. Við höldum áfram að hjálpa. It's the way it's meant to be. Þannig á þetta að vera. It's our purpose. Það er tilgangur okkar. We're blessing God. We're building Við relationships. erum að blessa Guð og við erum að byggja upp sambönd. And another purpose. Og annar tilgangur As a follower of Christ, sem sá sem er trúaður á Krist. God is teaching us to be responsible. Þá kennir Guð okkur að vera ábyrg. In English, those are three words those three things start with B. Í ensku þá er þetta 3B. Bless the Lord, Blessa þú drottin, build relationships, byggðu sambönd, be responsible. vertu ábyrgur. How does God want us to be responsible? Hvernig vil Guð að við séum ábyrg? Every thought, Sér hver hugsun, every word, sér hvert orð, every deed, sér hvert verk, every motive, sér hver svona tilgangur, attitude of the heart, sér hvert attitút hjart okkar, every deed. sér hvert verk. He wants us to be responsible. Hann vil við séum ábyrg. He wants us to be responsible to our mother and father. Hann vil við séum ábyrg hvert móður og föður. Honor your mother and father. Heiðrum móður okkur og föður. It's going to go well with you. Þá eftir þetta að ganga vel og vera langlífur. He wants wives and husbands to honor each other Hann vil við heiðrum maka okkar and be responsible. og vera ábyrg hvert þeim. Your wife has needs. Kona þín á þarfir, Meet them. mættu þeim. Your husband has needs. Maður þinn á þarfir, Meet them. mættu þeim. We're responsible to each other Við erum ábyrg hvert öðru. because we're not supposed to do this alone. Við eigum ekki að gera þetta ein. You need help, I give it. Þú þarf hjálp, ég gef þér hjálp. There's something I have that you need, I share it. Það er eitthvað sem ég hef og þú þarft þá deil ég því. I'm responsible to give an example to you Ég er ábyrg til að sína þér dæmi. because you need an example Af því þú þarft að sjá dæmi. and I need an example. Ég þarf á dæmi að halda líka. We're responsible. Við erum ábyrg. When I mess up, Þegar ég gerir mistök, responsibility means getting on my knees. þá þýðir ábyrgðin að fara á hnén. And the Father's love is right there for me. Og föður kærleikur Guðs er þar fyrir mig. He understands. Hann skilur, He forgives. hann And he fyrirgefur lifts me back up. og hann lyftir mér upp. That's what responsibility is. Það er það sem ábyrgð er. Whether you are a friend, a father, a husband, a wife, Hvort sem þú ert vinur, eiginmaður, eiginkona, you're a worker in your workplace, eða þú ert að vinna á vinnustafnum sem þú ert á, you're a student in the school, þú ert námsmaður í skóla, you're just somebody who walks in the city. þú ert eitthvað sem gengur í borginni. God wants us to be responsible Það vil Guð að við tökum ábyrgð, because it honors Him, því það heiðrar hann, it honors others, það heiðrar aðra it makes our life honorable, og það gerir líf okkar heiðrandi it gives Him glory. og það gefur honum dýrð. So
three purposes that at least we can remember those. Bless the Lord. Það eru þrír tilgangir sem við getum notað og reynum að muna það. Blessum drottin, Let's build relationships. byggjum sambönd. I want to say, you build relationships, you don't break them. Já, þú byggir sambönd, þú brýtur þau ekki. You know, there's a lot of broken relationships. Það mikið af brotnum samböndum God knows that. og Guð veit það. We can be responsible in that broken relationship. We can be responsible in that broken Við getum relationship. verið ábyrg í þessu brotna sambandi. It starts with saying sorry, Það byrjar á því að segja fyrirgefðu. repenting before God, Iðrast fram fyrir Guði. changing your ways. Breyta í hvernig við höfum okkur. Because God gives you the ability. Því að Guð gefur okkur hennan hæfileika. Responsible people Ábyrgt fólk are humble people auðmjúkt fólk. because we can't do it on our own. Af því við getum þetta ekki ein. We need God. Við þurfum Guð. This is our purpose. Þetta er tilgangur okkar. I'll finish with this. Ég ætla að klára með þessu. Promise. Ég lofa. The scripture says, in the Old Testament, God gives beauty for ashes. Í Gamla testamentinu gefur Guð fegur fyrir ösku. So, the oil of joy for mourning. Gleðinar olíu fyrir sorg. The garment of praise for the spirit of heaviness. Lofgjör fyrir þunglindi. So listen to the three negative things. Hlustið á þessa þrjá neikvæðu. Ashes. Aska. My friend had his whole house burned down into ashes. Vinur minn misti húsið sitt í eldi niður í ösku. We can bring good things in our life to ashes Við getum fengið góða hluti í lífi okkar inn í ösku. because of the choices we make. Út af ákvörðunum sem við tökum. The other thing in that list was mourning, Annað var að syrgja. a place of great sorrow and sadness Það sem að við erum sorgmætt. because things have been lost and destroyed. Af því við höfum tapað hlutum og þeir hafa eyðilagst. And the third Já, thing fólki. in that list, heaviness, Og þriðja er þunglindi, stress, stress, anxiety. kvíði. So those three things are the negative. Þetta er þetta neikvæða. When we bring those to God Þegar við komum með þetta til Guðs and we open up our heart og við opnum hjart okkar and we get real, og við verðum raunveruleg we get honest, og verðum við heiðaleg, we get desperate before Him. þá verðum við algjörlega örvinglu eftir honum. Out of the ashes He brings beauty. Þá úr öskunni þá kemur hann með fegurð. My friend whose house burnt down Vinur minn sem misti húsið. was recorded by the news station Það var semst komið í fréttunum right after the house burnt to the ground. eftir að húsið brann til kaldra kóla. Many houses had burned in that neighborhood. Mörg hús hafði brunnið þarna. Big fire. Það var mikill stór eldur. So many people around the country were listening. Og þegar margir kringum í landinu voru að hlusta. And the first thing my friend said on the news, Og það fyrsta sem vinur minn sagði á fréttunum. I thank God for His goodness. Það sagði ég þakka Guði fyrir hans góðmennsku. That message went around. Og þessi skilabóð fór allt. People heard it. Fólk heyrði þetta. Beauty for ashes. Fegur fyrir ösku. In our mourning, God can bring joy. Í sorg okkar þá getur drottin komið með gleði. You know, darkness lasts for a night, Myrkrið það er í eina nótt. but joy comes in the morning. En gleðin kemur á morgni. Joy out of mourning. God does that. Gleði í staðan fyrir sorg. Guð gerir það. And out of the heaviness, God brings praise. Og í gegnum þunglindið að þá kemur lofgjörð. We come to Him with our heaviness. Við komum til hans með okkar þunglindi. He pours into us Og hann hellir í okkur. because we're broken and open. Að því við erum brotin og opin. We begin to know His love. Við byrjum að þekkja ást hans. We are seeing His healing. Við erum að sjá lækninguna. Darkness is going. Myrkrið að hverfa. Truth is becoming clear. Og sannleikurinn að vera And I begin to augljós. praise. Og ég byrja að lofa. Heavenly Father, Heimneski faðir. you love me. Þú elskar mig. I need you. Ég þarf á þér að halda. You're here for me. Þú ert hér fyrir mig. You're powerful. Þú ert kraftmikill. You've given me Christ. Þú gefur mig Krist. You are my life. Þú ert líf mitt. You are my hope Þú ert von mín. for all eternity. Að eilífu. I love you. Ég elska þig.
Bless the Lord. Blessum drottin. Build relationships. Byggjum Come on, sambönd. let's do it. Já, gerum þetta. Be responsible Verum ábyrg to your Maker. til skapar okkar. Amen. Amen. Yndislegt. Heiður. Vitið allir hvað heiður er? Núna. Veistu hvað þetta ekki magnað? Heiður, stuðskýring á heiður er að skilja fólk stað og hluti eftir í betra ásigkomulagi heldur þau koma að þeim. Það þýðir það að þeir þurfa að taka til eftir sig hérna. En það þýðir það að við þurfum að skilja alltaf betur við allt. Er það ekki? Við ætlum að æfa okkur í þessu mánuði í heiðri, að vera heiðrandi hvert við annað, að mæta þörfum hvers annars og vera uppbyggjandi við hvert annað, ekki satt? Er þið til í það? Hversu fallegt er það þegar að systkini búa saman í einingu? Vitið hvað gerist þegar eining í húsi Guðs? Þá rennur olían af himnum yfir okkur. Hún bara rennur yfir höfuð okkar og niður yfir okkur öll og olía drottins hvað gerir hún? Hún kemur með lofgjöruna, hún kemur með elskuna, hún kemur með bjartsýnina. Er eitthvað sem þarf aðeins meira olíu í líf sitt? Annar en ég. Ég þarf olíu í líf mitt, ég þarf meiri olíu. Og hvernig ger ég það? Með því að byggja heilbrigð sambönd við fólk. Að vera systkini. Á hverju eigum við að þekkjast raunverulega? Við eigum að þekkjast á elskunu sem við höfum hver til annars. Og það á að vera, já, þau eru kristin. Þau elska hvert annað. Er það ekki? Getum við æft okkur í þessu kirkja? Getum við æft okkur í því að blessa eitthvað daglega? Og fara að vinna í því að blessa eitthvað í kringum okkur? Ég heyrði predika daginn boðskap sem heitir each one reach one. Skiljið það? Hver og einn nær einum. Hver og einn nær til eins. Ég ætla að segja nei við þýðingunni hjá mér. Ha, nei. Og svo nei við barnið. Það maður sem reiknaði það út. Mér minnir að séu 37-39 ár sem það tekur fyrir okkur að ná öllum heiminum, öllum 7 billjón manns í heiminum. Ef þú tekur núna 1 ár frá deginum í dag að búið til 1 lærisvein. Á þessu eina ári þá kennur þessum lærisvein að gera það sama. Að taka 1 og kenna öðrum. Eftir 1 ár þá eru við hvað mörg? 2. Eftir 2 ár eru 4, 3 ár eru 8, 16. Svo heldur þetta áfram. 32. Ég held að taka í kringu 37-39 ár og ná til alls heimsins ef við gerum það svona. Systkini, byrjum að heiðra fólk í kringum okkur. Ég skal lofa þér að þú byrjar að heiðra eitthvað í kringu þig að þá er fólk eftir að taka eftir Guði í þér. Veitu, af hverju ert þú svona næs? Af hverju nennir að hlusta á mig? Nennir aldrei að hlusta á mig? Mætum þörfum samfélagsins. Halleluja. Viltu koma píano á þeim eða ef við hafa bara svona lofgjörð? Svona lofgjörð. Við getum fengið fyrirbjöndu fram. We're gonna pray for people. Þeir eru yndislegir bænamenn sem menn líka og spáin í líf okkar og endilega nýtið ykkur tækifærið. Ég skora okkur að mæta á miðvikudaginn kl. 7. Komum eitthvað á borðið. Borðum saman, eigum samfélag saman og förum aðeins yfir hvað ætlum að gera í vetur og getur vel verið að vera með stutta kennslu líka. Ég alveg að vera tilbúið með svakalega kennslu mörk. Hver veit að það mikilvægt að hafa mörk? Einhverjir sem vita það. Það svo mikilvægt að séu með heilbrigð mörk í kringum okkur. Af hverju? Af því annars er alltaf að segja já við einhverju sem við viljum ekki gera. Það er ræðilegt. Segja alltaf já við öllu. Þú veist herru, getur þú nokkuð hjálp með þetta? Við ætlum að kíkja á kalendarinn. Vonandi er eitthvað þarna. Ég nenni ekki hjálpa honum. Já, ég get hjálpa þér. Herru, ég vil ekki svona hjálpa. Ég vil frekar hafa færri að hjálpa mér og hafa gaman, ekki satt? Viljum við það ekki?
Það allt í lagi að segja nei. Við þurfum að æfa okkur að segja nei. Okkur á ekki að líða illa þegar við segjum nei. Við berum fyrst og fremst ábyrgð okkur og svo öðrum. Það ótrúlega mikilvægt að við lærum að segja nei. Segja nei. Nei. Hættu þessu. Þannig að ég getur vel verið að við förum aðeins í þetta á miðvikudaginn líka og ég bara hvet ykkur til að taka þátt í því. Á miðvikudaginn, við erum með bænastund í hádeginu á morgun. Það er bænastund hérna á þriðjudaginn klukkan 7. Við erum með þetta á miðvikudaginn klukkan 7 sem að vera ótrúlega spennandi og svo erum við á föstudaginn klukkan 8 og sunnudaginn klukkan 12. Þannig að maður þakki græðanum endilega og takk hérlega fyrir komuna.